Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere kıyırlığını günlerce kaybetmeyen elmalı kurabiye tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle 4 adet orta boy elmayı rendenin büyük gözünde rendeleyelim. Kırmızı elma, sarı elma fark etmez. Ne varsa onu kullanın. Rendelediğimiz elmaları bir tavanın içerisine ekliyoruz. Bende toz tarçın kalmadığı için bir adet çubuk tarçın ekleyeceğim. Eğer toz tarçınınız varsa elmalı harç tamamen piştikten sonra bir çay kaşığı eklemeniz yeterli olacaktır. Bir çay bardağı toz şeker ilave ediyorum ve güzelce suyunu salıp çekene kadar kavuruyorum. Elmalı harç tamamen suyunu çekmiş olmalı. Eğer sulu bir şekilde bırakırsanız kurabiyelerinizi yumuşatacaktır. Suyunu çekmeye başladı. Şöyle bir iki daha döndürüp ocaktan alacağım. Başka bir tabağa aktaracağım. İçerisine 100 gram kadar ceviz içi ekledim. Dilerseniz fındık içi de ekleyebilirsiniz. Miktarını arttırıp azaltabilirsiniz ceviz veya fındık içinin. Çok yakışıyor. Mutlaka varsa ekleyin. Yoğurma kabımızın içerisine 150 gram tereyağı veya margarini ekliyoruz. 3 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı sirke, elma veya üzüm sirkesi fark etmez. 1 çay bardağında 1,5 parmak kadar eksik sıvı yağ, 100 mililitre kadar olsa yeterli. 1 adet yumurta ekliyoruz ve güzelce bu karışımı elimizle şöyle yoğuruyoruz. Bu tarifi denedikten sonra mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Hatta şimdi de ufak emoji de olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Bu şekilde çok güzel bir etkileşim kuruyoruz. Tamamen bu şekilde karıştırdıktan sonra yavaş yavaş un ekleyerek hamurumuzu yoğuruyoruz. Ben toplamda 400 gram kadar un kullandım. Yani 3,5-4 su bardağı kadar un gidiyor. Unun miktarı, kullanmış olduğumuz yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, kullanmış olduğumuz yoğurdun sunuluk oranı vesaire az da olsa etkiler. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurun kıvamını size ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Zaten klasik bir kurabiye hamuru olacak bu. Hamur elimizi bırakınca un dökmeyi de bırakacağız. Böyle yumuşacık, muhteşem bir dokuda hamurumuz olacak. Kurabiye hamuru fazla yoğrulmayı sevmez. Toparlandıktan sonra hemen bırakın, çok fazla yoğurmayın. Şöyle bakın, hamur artık elimi bıraktı. Çok güzel bir kurabiye hamurumuz oldu. Yumuşacık. Daha fazla un eklemeyi bırakıyorum. Tam 400 gram değil, böyle 380 gram kadar un kullandım diyebilirim. Bakın bu şekilde hamurumuz hazır. Dokusu muhteşem. Şimdi parçalar kopartarak dilediğiniz büyüklükte kopartabilirsiniz. Ben 4 adet çıkacak kadar bir beze aldım. Bir merdane yardımıyla açıyorum. İçerisine eklediğimiz yoğurt sayesinde hamurumuz parçalanmadan güzel bir şekilde açılabiliyor, görmüş olduğunuz gibi. Elimle şöyle bir kontrol ediyorum her tarafının eşit olup olmadığını. Ve bir pizza keseceği ile kenarlarını düzleştiriyorum ve 4 eşit kareye bölmeye çalışacağım. Bu kullanacağım aparatın plastik olanları da var. Çok uygun, ekonomik fiyatta satılıyor. Poğaçalarınızda, tartlarınızda, bu şekilde kurabiyelerinizde kullanabilirsiniz. Ama böyle bir aparatınız yoksa bıçak ile de böyle çizikler atarak bu şekle benzetebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi üzerinden geçtim.
elmalı harcı koyup bu şekilde kapattım. Böyle gerdanlık gibi o kadar güzel ve şık oldu ki gerçekten çok beğendim. Davet masalarınızda oldukça güzel bir ilgi göreceğine inanıyorum. Hem lezzeti hem de görüntüsü itibariyle. Fırınımı alt üst ayarda 180 derecede ısınmaya bıraktım. Daha önce ben bu tarifi paylaşmıştım. 1 milyonu aşkın izlendi ve hala çok güzel dönüşler alıyorum. Bu tarifi deneyen inanın başka tarif denemiyor. Denedikten sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kıyır kıyır bir elmalı kurabiye. Ben bir tepsisini hemen süsledim, servis ettim. Bir tepsisini de buzdolabı poşetine kaldırıp buzluğa attım. Piştikten sonra pudra şekerini serpmeden buzluğa kaldırabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde tekrar göstermek istiyorum. Bu şekilde bütün tepsiyi doldurdum. Tepsiyi yağlamanıza vesaire gerek yok. Asla yapışmayacaktır. 180 derecede ısınmış fırına gönderiyorum. Alt üst ayarda. Böyle güzelce hafif kızarana kadar ben seviyorum. Böyle hafif kızartın altı üzeri. Altı böyle kızarıyor. Üstü de bu şekilde hafif pembeleşince. Bakın fırından çıkartabilirsiniz. Asla yapışma olmuyor. Herhangi bir böyle tepsiye yapışıklık olursa bıçakla hemen şöyle bir yardımcı olmanız yeterli olacaktır. Asla tepsiye yapışmıyor. Bütün tart ve kurabiye hamurlarını tepsiyi yağlamadan veya yağlı kağıt kullanmadan pişirebilirsiniz. İkinci tepsiyi de yine aynı şekilde yaptım. Ilıdıktan sonra üzerine bolca pudra şekeri serpiyorum. Ve pudra şekerini serptikten sonra servise hazır. Kullanabileceğiniz kurabiye kadarına pudra şekeri serpin. Çünkü pudra şekeri böyle durdukça yumuşatabilir. O yüzden hepsini serpmeyin. Yediğiniz kadarına serpin. Ben şimdi bunu servis edeceğim. Bakar mısınız? Muhteşem oldu. Gerçekten görüntüsü. Zaten lezzetine baktıktan sonra mutlaka yorumunuzu bekliyorum. Çok şık oldular. Hemen bir servis tabağına alacağım ve size içini göstereceğim. Gerçekten muhteşem olmuştu. Bu şekilde kurabiyemizin içi de. Diğer tepsiyi de söylemiş olduğum gibi pudra şekeri serpmeden buzdolabı poşetine kaldırdım. Kullanacağım zaman buzluktan çıkartıp kendi halinde buzu çözüldükten sonra üzerine pudra şekeri serpip ikram edebilirim. Sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.